Baby girl. Ali diri baby girl bi. Apasa ko diri sa kakahuyan baby girl. Gaksa ko baby girl ba. Mingaw kay baby girl ay walay nigakos na ako. Ali na diri baby girl, apasa ko. Na ako diri sa kakahuyan ba. Ay da. Baby girl. Oh lala. Punta ka na dito baby girl. Gaksa ko ba. Gaksa ko kanang hugot gid kaayo baby girl nga gakos. Kay mo na akong ganahan baby girl. Nga imo kong gakson og hugot kaayo. Baby girl. Ali na diri ba apasan ako ba? Ay napaglangan-langan diha. Dugaya po di mo oy ali na ba? So may mong gihulat apasan ako diri. Para imo na kong gakson og pinahugot. Sige na baby girl, ali na baby girl ha. Pagdali ba?